Inna-as nsnt a Bu Ɛmar, ma qilla bahra isawal f tmɣarin acku trwel as tmɣart. Akk imsx Ṛebbi, amɣar d ujjudd ntta d ay iftan dar iddasa lli tḥerj. D ujjudd ntta d ay irun tajmaɛt, ولله الحمد والمنة, tittini ɣ allaɣ inu. ولله الحمد والمنة، حتى كي رزقت حبها، ولله الحمد والمنة. Yallah, mmtat. Is as inna, ad t irḥem Ṛebbi, bla immut iɣr-as. Inna-as wah, wa flan ar as iqqar illa? As inna nɛam. Inna-as ur ẓrit ma iɣ t-inni iga gma-k? Zeɛma ma nni iga gma-k lfuqya, zeɛma tiska teqsis, zeɛma tibbi lfuq. Ax tuẓẓumt s wiqqar, kullu ssid n-ddin, ira gis ittṣaw. Inna-as wah, ur ẓrit gma-k ma iɣ t-inni iga? Inna-as wa ma-k i ultma-k ur tiẓẓit ma iɣ t-inni tga. Acku anda s ultma-s ad tels almini. قضي الأمر صافي, gnit ɣan ttaɛadul. Juj akk lwaḥdan. Illa gis lbeɛḍ lmnam snin ta lxemst uggura tlata mḍin. Ur ra ign. Ak inna mli arma lgudrun ad d-itk. Bac andi simunat ar tmaggam kidis. Alf lxemst n uggurn. Nita si zak ma s as-t-id-tasit, inna-k is t-id-sers irẓ mirrins. As tɣini ẓẓur ar zik ṣṣbaḥ ar di fulḥ. Ta lxemst n uggur. Ata wanḍiɛ ma nẓalli. Mḥac ika li iskar lbeɛḍ ifqirn, lbeɛḍ imeɛgazn iskar ɣar ɣika. Zura yaki. Wayaḍ nni iskar ika ur smasan ittagga. Ha. Ata wa rrukuɛ ur, ata wa lqeddam n Ṛebbi ax tbit, ata ika d asra tbit, Allah yehdik. Kra iskar ika d ur sman ittmnid, zay tqel s kra. Kra ittmnid ɣika, kra iskar ɣika, kra iskar ifassen, iɣemran-ns ɣika. Ya tiyan ma iskar rrukuɛ. Iluḥ ili yan lvidyu n kra ifqirn. Ccalaf udi ibridi ana ttakin. Nemṣax, tattẓallan s yir wayen iɣ ikkum tiremt n simma tis akka iẓẓmu. Riɣ tnaw ddiɛar ya uɣaras tmazirt illa deg-s 1000 mitru, ur ili lgudrun. Ass-a wa ifqirn ana ɛli s as-kemmel akka ɣaras annar tigemmi. Asna akka ɣar lḥim ṣṣḥa n lemsax, rad sgaddan, ad agma sgaddan aɣaras am xtelt cwar. Rad t-id-awin wa. Lḥay, ḥay, ma huwa illa huwa, is huwa illa ɣad ɣeddi. Wazayd-in-asen. Abu Ɛmmar, mutanaṭṭiɛ, lmutacaddid, lmujrim, lirhabi, kull illa musna titin. Kull ma yesn da cɛil kar ittsebbi ixṣa-s tahli yesna da kull ur iga cɛil laṣel. Ad as-hli iɛellem ixṣa-s. Lmesjid. Lmuhim, kas-as yan ssiyid. Ẓẓuln ɣin yan lefjer, ili ɣin yan ssiyid. Iga zɣ lxalij ula ma, lmuhim yan ssiyid, yucka d iga misun. Ẓẓuln ukan ɣuln medden, ira fell-asen ittṣeddeq, isker yat ṣṣadaqa, iferreq-asen kullu lajwiya. Ixerẓen lajwiya-n, ufnan gis 200000 frank. Kwan inna-asen tiṣbaḥ, ncallah, ad d-idaɣ iwri. Ix tẓrit mani tga tmezgida ṣbaḥ ta. 200000 frank n waman, luḍu. Ad tect i ar tɛemmer tmezgida. F 200000 frank. Amma lemsaxt, ur tẓrim kunni من صلى الصبح في جماعة فهو في ذمة الله. 200000 frank asen kullu muttin. Illa gis lbeɛḍ lmnam snin. Tamɣart ur as-tiẓẓer, tamɣart umaziɣ ur as-tiẓẓer. Wa d igan amaziɣ, wa d anra. Maci ça va pas, ça va pas, madame, est-ce que tout ça va, ad isellem, isellem monsieur n xta d madame n wan. Amaziɣ ur ad ittawi tamɣart-nnes ad timmal i imeksawen. Amaziɣ ur ad ittebbi ammas lixtilaṭ gras d ammas imeksawen yaḍna. Amaziɣ tamɣart-nnes ur as-tiẓẓert. Isli-s ur ad-tent-tẓert. Isli-s lsant lazyaf-nsent, lsant lḥijab-nsent, lsant leqḍib, leqḍib ad lsant i Rebbi ɣ tmazirt, ssent kullu lḥalt-nsent. Imaziɣen yat tiṭ ad d-ittsagga temɣart-nnes, maci xta tga-t fell-as ur tfurmi, ka tṣbex kullu. Xta d ur tgi tamaziɣt. Xta ttimsax dar-neɣ xta. Ittimsax umaziɣ ad ula tamaziɣt-a. Ffuɣen d iḍarren-nsent, acwari ṣafi. Ɣin d ixlan igimi. Ad nusul dar-sent aḥeṣṣar. Tafet ḥetta kra n Ba Mḥend ur isug ula iḥṣer. Ad ɣ-t-id-lis kan timensa. Wallah, ar ikṣuḍ ad daɣ ili zzelzal ɣ Ugadir. Ar sis lbal ma taɣiḍ ɣ tinna Bu Ɛemmar. Ar sis lbal ma taɣiḍ ɣ tinna. Ar sis lbal ma taɣiḍ ɣ tinna. Isem tarwa d walfayn, axermus, إلا من رحم الله, axermus. Wallah, amek s-snizdin zadyan ula ljin, laḥma turut. Turut kra ḍalab i Rebbi, ad nḥetta ur ikcem. 3 chur anni kkiɣ Ddar Lbiḍa, ur s-isawal tacelḥit. Akka ma ɛndix ana mɛa lgrabz. Atan fhem kan ana dik cclaɛ, ma ana f Kaẓ, f Derb Ɣellaf ula. Hada wa fell-ak yeɛfu Rebbi. Iḍ kan lmajban ɛad fi testɣari raybi. Ur tujju yek stwit neɣ dat rublita. Lqit kaɛ tanɛrf nnas dyal lblad. Hاد lgrabz ana ma ɛndix mɛa tanɛemmer kaɛ ma iẓid srwa zuz gi cciḍa. Mada wa lgrabz ula إنا لله وإنا إليه راجعون. Wallah bla iɣ temriḍ. Ati ad ẓriɣ txedm. Wallah ad ẓriɣ ggan ar jjuj. Wa yettẓalla u tgul. Acku ar gis tmin ɣer lɛumla. Tuc kan dars lburṣa. Ar akka i baba-s yan 30000 isfist. Afqir as-ittifki ɣer Rḍa i Mḥend inu. Mḥend inu iga argaz. Mḥend nzuk yetturẓi n saytmatin, iɣẓit Mḥend. نسأل الله العفو والعافية. Wallah, ar kan Bu Ɛejbayn ara teɛjab, tamazirt iftah gis ɣayli tessent. Sent tamazirt. Kat ma yat gis ɛaqna ki lfḍur, ɛaqna gis askif zik ṣṣbaḥ. Tuɣur-d lfjr mubacaratan. Ula llan willi dis ittmuna, xti ad ixtbar dis ittmuna. Ffuɣn i sidi s lebḥar, ffuɣn zamma znak iggi la côte, ffuɣn innak ad tqehwan, ffuɣn zamma lmaṭɛam, ad ccin innak ɣada, ccin ɣid, kan innak bac netɛerref ɛliha, u tɛerrefni u nɛerrefha, u kan tezɛem ɛliya, u nezɛem ɛliha, u tṛebba ɛliya, u tṛebba ɛliya, ma hada wa iga usefru ya. Tekk dar 4 iseggasen neɣ 5 iseggasen, teffuɣem, tekcem, aylli ɣ ur teswim ṣulḍ, aylli ɣ ilmmus ɣannun, aylli ɣ ur tgim amya, ur d temcuckam, teft-as ya usga, tekkis tluḥt ḥetta gis ur tqacert, ur ya tgim amya, ur tahlem, ula terẓem, ula temcuckam, ula walu, ila wayaḍ yaḍni yan ar dis ittmuna ar as t-id-yawi seg-mi zud tafunast. Ar d ay ittahal tafruɣt, d yiwis ar tent kullu ittawi jemla. Nnak hati wayan, hati wa ibnu nnikaḥ ad. Hati wa lwaladu ssifa wa laysa walad nnikaḥ. Akkun awd ihdu Ṛebbi, hati ur illi ma iɣusn, d ma immimn, d ma ifulkin, d ammas lmasail ccarɛiyya, Allah ijazikum bixir. Lmasail ccarɛiyya.